Isikkivilialerpunga. 2 timer missaat immaqa Isikkivimmut pisussaanga. Kasersuaq saneqquppa. Skuukka. Putoqaramik. Taava nunaminertaaqqat isaasarami uani. Nassaartariaqavikkaluarpunga skuussannik. Ukulu assinganik pitaarsinnaananga tuniniagaannatik. Uggornaq. Imaat. Isikkanik silittunut, isikkanik tulluartunut nassaarusukkaluarpunga. Kisianni ujaasinikuugaluarama juulimi. Nassaanngilanga maani Nuummi. Kiak, kisianni anoraa iluaq. Sådan. Imilaararlu. Una panima ulaajupia atoriga. Kiinaasaliarninni imaat YouTube-imi ikkussaaq takusimagussiuk imaattora katannikuuara asseqqissaaq. Qujanartumik paniga tuninikuugakku assinganik taava atorpungamiuk. Puttumut pulagama. Isikkiveerullunga. Neriuppunga qullartilaaruma isikkivinissallunga. Ni mama. Isikkivinneriataarpunga. Nuann. Kisianni imaassinnaavoq puttup iluani pulaqqittoq. Putseqqilerami ilimagisara. Maani aamma ujaqqat kusanartuupput. Kusanarsuarput. Ujarararararpassuit aqqutigikka. Aapinga isikkivik. Takussuarsi. Nuuk ersinngilaq pujorpoq. Kisianni aajinnga umiarsuaq. Sunaana. Nå. Torralaaq. Ataajuna kisimi putsertoq. Qulai isikkivigissaaq. Ipputsippara qillertuinnanngorpoq. Nuann. Ullumikkut freerama suliffinninngaanniit. Atorluarlugu aallarsinnaanngeriaramalu isikkiviliarpunga. Aapinga. 800 meteri. Aqqutaamik nuannersorujussuuvoq tassa isikkivik. Inuit ilai pisuttuartarput. Takunga. Taama kuanninnguakkoorlugu pisuttuartarput illuaqqat tungaanut kanunga. 14.43. Qaqivunga. Isikkivik. Aasaq manna aatsaat qaqivara. 800 meteriuvoq. Tarrilaarlugu maanga pausilaarpunga. Kanani tupernikuuvunga. 2012-imiuugunarpoq. Kiisa puigortalersimagakku. Tassa takanani tupermik kaajallatsinnikuuvunga unnuakkut kisimiillunga. Tupera tallimariaannaq allortilluni. Kaajallatsilluni. Aana Sermitsiaq. Aana Qingaaq. Qingaaq tassa qanittumi qaqivarput. Arfininngormat. Nuann. Aajuna Qupik siorna qaqinikuusara. Taava aajuna aasaq manna juuli 25 qaqisara kisimiillunga unnuakkut. Qooqqut qaqqarsuat isaariaaniittoq 1140. Taava aamma aana qulersuat uku uileriit marluk taakku qaqinikuuagut kammagalu. Taava aamma aajuna Noahniittoq una. Uriartorfik aamma qaqinikuuarput siornaak kammagalu. pisuttaqarnikuuara sinaatigut. Ataasiaannarnagu. Taava pujoq anguleqaanga, aajuna kingittorsuaq. Pujoq takkutileqaaq. Isikkivik qaqisaqarnikuuara arlaleriarlunga siornatigut. Tamaannarpiartanngilanga kisianni. Nuann. Sukkulaartulaariarlunga timera nukissaanut tunioralaariarlunga ingerlassuunga. Isikkivigissuaq Nuup Kangerlua. Nuup Kangaannikussuarsi. Uterfissara. Tala. Pujuunnaaq. Kisianni aqqutaa nalunngilara. Ingerlarsorujussuunga ammut. Aajuna ukkusissaq. Aana. Kangianiittoq taava massakkut Kangillia isikkivik. Nuanniusaq qaqqat qaqinnikuusakka isikkivigalugit. Assigiinngitsut. Aajuna Sermitsiaq. Timmisartoq. Nå, uterpugut. Maanna uummanna. Helikopteri qulaaquteerarpaanga maani. Wow. Pujormiorujorpunga. Qerrukkoorpunga, qerruaqqat, qerrut. Uai! Aalasoq, tummaraluaq. Ilaanni aalasat tassa tummariataartarakkit. Tupannartarpoq. Nilleriataartarpunga ilaanni. Sianigisassarujussuupput ujaqqat. Haasi. Friskit. Seernalaannguaq. Nuannariinnarlugu maannartugut. Aqqutiginikuunngisat aamma nuannertarmata. Sukkut tamaana. Sukkut tamaana arluni. Arpakkunnaaqqavunga qasuusillunga. Apuuteqaanga. Ullut marluk tulleriillunga pisoqqiarama ima. Timera qasuusappoq. Taava ataasinngorpat imaluunniit marlunngorpat qaqiumaarpara ukkusissaq. Qujanarlu isiginnaarassi. Takoqqissaagut. Hej.